Мостай Кәрим, кояш сыққанықта. Утлы қалқан болып, кояш сыға. Сағылып-сағылып уйлай әмне қар. Кояш сыққан яқта, бик ерақта, Башқұртыстан тиген ерім бар. Ошо ерден аяқ күгі астында, Ер тибәткән минен ишекте. Ошо ердә көн яктыгын күрдем, һәм әсәмдең өнен ишеттем. Мәғрур Урал ата булып мине итәгендә һөйөп үҫтерҙе. Ярҙарына төшһәм ағиҙелкәй, һыу урынына шәрбәт эсерҙе. 22 тапҡыр ташыу күрҙем, ҡайындарҙың һыуын татыным. Үләндәрҙә аунап ҡаршыланым тәүге күкрәүҙәрҙең шатлығын. Яҙҙар һайын урмандарҙа йөрөнөм, ап-аҡ сәскә һырығас муйылдым, һәм ғүмеремде япраҡ шауы аҫтында шулай итеп кеүек тойолдом. Көн сығышта, таң атҡан бер мәлдә, көн байышты ялҡын ялманы. Шул янғындың һөрөмөнән хатта һары көйҙө Иҙел ярҙары. Дағаланған немец итектәре ил ыҙанын тапап сыҡтылар. Һары аждаһалар был иртәлә тәүге ҡорбандарын йоттолар. Был иртәлә минең туғанымдың ҡаны тамды үлән өҫтөнә. Ҙур юл туҙанына сабыйҙарҙың күҙ йәштәре тәгәрәп төштөләр. Оя ташлап, таң яғына остом, ҡурҡыныштан ҡоштар төлкөнө. Тик мөлдөрәп ҡалды арыштарҙы аҡ һеркәләр аҫтында.